Ka le niam thang hawa em wayap haperdi ki wangai niam Hindu hapo juai wa kamju ha West Giant Hill District to I wada pendep ha ulum po sabar wa em hapo uput kechnong kliterchi West Giant Hills wa ye ini thao depen em kam dagi paus nem katu. Kat kam man hado kini gisngi ki bru wangai niam Hindu ki wa em hapo juai wa talovir kechnong yongka pendep ki ya ke niam thang de wachna ya ke knap thao thang. Dewa pen em kam bet cibon kiding, we ini da wanra iye kwa haperdi ki wabon wachna no da knap thang bru ne benta yongki. Hajrong ini waro ne kesingi ne liang MLA ke juai wailat miki shela, da pen bena uye temu ke sorkar wachna no iya ithau thang bru kerpang, ya ki wada khala namo ke eco-friendly crematorium ne benta ki bru wangai niam Hindu. Yai ni da khana wailat miki he por balai pai uya kale niam Durga Puja churu wo udaloi ki ilaka juai uparaman kinjing ucharman ke juai municipal board ula sodi la kiang wa kiwi hejo ipor ne liang wailat da pentip u wagani ke skim da man go walai chaprang we yulu tiule we ikre usdang no I ne liang yong I gamar TV ni hapo la West Giant Hill District yong I ado ne kesni wa ni ki perlok yong I du em ha jingat yong niam Hindu Mungku em gi ketika thao pendek niam mo ketika niam hado yang ki pat kam ju le ne liang yu municipal le emi ya ketika thao pendek le em yuan ki ya ki wa unclaim mo chini chini dan ai te daw ne liang yang I de emi ka jing ya kalam mo ki ga meeting ne we khat lang yu ki wa to yo ya tai obi yo chna ya ni eco friendly crematorium yo pendek ki ha jing ya kre lang yang armut ki pen ar liang wa ne benta ki le yo pendek ya ki ya niam go hado yang ki municipal le em go hewan boni por MK yo ko MK ya kini ke kementerian da kam man ka te ke scheme de man go large kamat but muslim de ni ustang ya construction nang yu wow kam cibenta ko wow penyu ile ni pre lang go ni ki perlok yang em go